Hi guys, norok jotono lamsugo ani kwtal vlog o. Hingke bahai tong norok, kha khaio kaham no tongna hinwi. Hingke ang bo kaham no, hingke tamo hingke o swkango sori hamya wngwi ta. Hingke onek kwba suka ta ang, hingke kongrai wng suka kongrai. Twi bo tukui maya 3 din kajak ta. Bosor kwtalo chwng twi si tukuliya, sori hamya kwlai tongwi ta. Hingke ani bwsa bo tabuk kongrai wngjak ani loge loge, ani dud chao hingke ba bo kongrai wngo ta, nungno kok sa hello hin. Kung twi si phaijak nai di ani bwsani. Hingke ani bo bukung no kuphung tongo, hingke tabuk kheto phaijak chwng khoroknwi. Dalo kisa naitukna hinwi, ekdom bukhuk thokya wng tongkha ta. Hingke usundui dalo chana muchung tongkha, usundui dalo chakhe bukhuk srango ani. Bukhuk rok wngko wng tong ta. Bukhuk rok wngko wng thanai ta, srangwi thanai, hingke usundui dalo kholnai phaijak kheto o. Hingke chini kheto rok pura naithotok wngjak tabuk to. Hingke norok bo choya sak nai tongdi, ang tamo tamo dalo kholnai norokno phunuknai. Hingke borai thaika iko. Kongrai wngjak borai chaya. Borai bwthai. Kora khota borai bwthai, bodola khai thaika naidi. Iko desi borai ta, abo khai desi, bidesi ya. Hingke dalo bo phunuknai iko. Omo hingke norok tamo hin, chwng khai kenta mairia hino, dalo busu ta, busu gwnang. Hingke oboni bokongno bo songwi chakha hingke thokgo. Hingke tei phunukgano. Iko obo khe mogodam buphang. Mogodam buphang rok naidi aswk torkha. Hingke forest rok bwthai thaijak. Iko chini khe thwi thangkha watwi phaiwi. Chini loge kaimano obo, borokni oro khe twi bwthakliya ba bachikha ta. Iko omo khe hoiro buphang ta, hoiro bubar barkha. Lai pata rok naidi, kotor kotor naithok naithok lai pata rok. Obo dalo hingke kuphur jat do, obo khai rugwi sido khai chakha hingke kwtwi khe thogo. Hingke obono hingke pherem dalo hino. Iko obo pherem no. Hingke oyang khe mulai rok kaijak. Iko ang tini khe obo nana phaiya, o dalo rok naiya. Ang tini khai oro khai, o khe mukhi bwtwi kaijak. Oro bachai tongno. Ani bwsano bo bamwi ma tono. Oro bwchai tongno da ang dalo kholnai. Do. Hai, muk tamo hinkamo usundui nana phaio. Oro khe mulai bari se, mulai, desi mulai obo khai. Kotor jar ya, chikon jar mulai. Hingke ang usundui na. Iko, ang swkango oro usundui nugwi thangjak ta, hingke abono kholna bai phaio ang tabuk. Bubar bari thangkhe, naithotok khe kholna gana. Iko, abono kholwi baltio danai. Ang thokjak chugo. Norok sabo sabo usundui thokjak comment o sadi do. Ang le bohot thokjak usundui no. Oi. Ortong nwng ortong. Ani bwsano kai oro. Iko oro ar bwcharwi sibka yang thango borai buphang phaising borai bwthai chanani hino bo. I o pun rugwi rohorma se taisa phaikha naigadi. Abo ang dalo kholbai kha se bono ruknai. Dalo kholbai gana. Borai ni season wngkha hwnkhe chini oro borai gilama tongo buphang naigadi. Twi kina kina borai buphang. Kothok kothok se borai. Char pasta buphang tongo oro khai wngko. Yango tinta buphang tongo chaita kao buphang. Norok chana hinkhe chini para phaimano borai chana hinkhe borai munma season o ta borai ni season o hinkhe ma chawano chini yang phaikha hinkhe sabo sabo borai chanai comment o sadi borai munkha hinkhe chini para o phai cha phaimano free se ma chanai rang nangya hinkhe ang dalo kholbai gana do. Bwsa pun bengnani bagwi thangkha ang yang dalo kholbai gana hin tongkha bo khai pun o puno beng o purun chakha mama purun chakha thang bengwi gana bengwi gana. Kongrai ni bagwi khorang tamo hai wng thangkha. Thik tei kongrai mansukha hwnkhe. Chado chudo chummanliya hinkhe kholwi phaikha. Eko sumangkha. Tai kholiya ang sasung chadorop tai chai ani bwsai bo chaya hinkhe ba. Aswkno kholchinai. Hinkhe tai kholiya. Ani mobile rori tongkhna na. Eko. Naidi. Nogo phai paikha, obo khe chini khet, mosor khet, naidi dalo bang. Obo khe pherem dalo kuphur kuphur, obo khe lai pata, obo khe kwkhrang kwkhrang khe lai pata. Obo hinkhe kuphur hai ta, obo hinkhe pherem. Norok sabo sabo omo hai dalo no thokjak, comment sadi. Oboni salai obo thogo kwtwi khe oboni bosok kha hwnkhe. Hwnkhe norok khe bobo thokjak comment sado. Sanja wngkha hwnkhe tai bisi kholiya ani dalo. Eko. Hwnkhe o chwrai rok khe berai laio, khachik laio lama lama. Himdi nogo. Sarik kaham norok jotono. Sarik wngkha ba. Tabuk khai manwi chalaina nainai, nai tongo. Dal bora paituo, ration o thangma sola. Ongkha chop. Chop chanai. Obo khai dal bora. Obo khai chop. Ubole kokoi. Abo kokoi, kokoi sim ba, bo khainai ba. Bo chago moso yok jokoi. Kiphil chaya. Bai khe hwnkhe tabuk khai mui songna naio. Kosoi bai alu songnai. Kosoi alu hwnkhe tei eko sutwi kwthang hai khe rwi songna naio. Ang chaini gana sutwi kwthang no tini khe hai khe rwo. Sui pai gana. Eko. Mix sabji tini khe. Kunu mosla kwrwi do, sudu berma simi se rijak, sudu berma mosla song. Yang khai ani bwsai, o, dogano thangwi phaimani hwnkhe hati twmani mui maising se kisa jang nai di. Omo bo hamya hamya se tamo haijani bereng jat phano kholoi gwnang. Hwnkhe obo khai ang o boho chana muchungmani hinwi swkang rogo bukhuk thokya wng tongo mane kwbaui. Sori hamya o gas wngwi. Hwnkhe obo tini khe paitukha khana khe songwi chanai ang. Hwnkhe obo bo mosdeng chana kho. Kisa jaga obo se 250 gram se 50 taka bo. Aske dam mui maising obo dam. Mui mun khanai ri ani mui tini mix mui. Onek tasty. Yang twi kutung. Chini routine twi kutung tini simi follow ma khainai kongrai wnglaijak. Hwnkhe mai chalai gana hwnkhe mai songwi pai. Ai singkai mai rok chabai kha tabuk hwnkhe naidi. Ang tharuk ahai wngkha ani bwsa, achai khe matro no ang o tharuk use khaimani. Hwnkhe thok muthungo ta kongrai wngkha o thok ahai khe thok o tharuk bai thok muthungwi wngkha phulwi rwo horo kai mane tuklo tuklo kai phulo ta hwnkhe sobai thangkha kas kagri maliya obono hwnkhe obono thok muthungna bagwi simi no use khaikha ang. Tei mui rok khogwi chaliya ta. Ya thok muthung gana ang tabuk do. Mai rok chabai kha tabuk khai, mai rok chabai tabuk thok muthung gana bwsano phulnai. Ani bwsa thukang khai phulnai ta. Tabuk khai muthungwi tongnai. Ang bahai khe muthung norokno phunuknai. Eko tharuk nakha do. Tharuk susai najak tharuk. Ekdom moila wng tongkha. Onek balok kha bwla ani bwsa kongrai wngya balok kha. Chwrai phuru wngkha onek sapung hopung, mase, mase waisa kongrai wngo. Hwnkhe tabuk kisa kom wngkha. Bhagwan ni ashirbad o tabuk tini se o pus mas, mane New Year habwi se kongrai wngkha ani bwsa. Hwnkhe ang bo wngkha, ang wngkha gana ni solo kata hwnkhe first e rosun rwi nanai. Rosun bai thok ek loge rwi nanai. Ek loge rwya hwnkhe wng glak, hwnkhe tamo hwnkhe age thok rwi, erpore rosun rwi wng glak. Ek loge rwi se ma songo obo. Obo songwi ma toninai ta. Hwnkhe sabo sabo nini mane nijini chwrai kongrai wngkha hwnkhe, ahai khe thok muthungwi phul teibo rwo, teibo tamo sini khong tejpata rok, kaila jira rok rwui khaio ta. Hwnkhe ani oro kwrwi tabuk, hwnkhe rosun bai thok phano wngo. Rosun bai thok phano rwkha hwnkhe wngwi thango, habwi thango koyek din, 3 din swk phulkha hwnkhe no habwi, mane kongrai kom wng thang ta. Bukung rok kuphungmani habwi thang ta nijini bwsani. Hwnkhe ang to, mano, mane ang khe to khaijak ba ang khe to wngkha mano. Tamo hinwi kaham result mano ta. Hwnkhe ang khe khaio hai kheno. Norok bo khainai di. Kintu thanda khai ta khai di. Abo kisa tunglu tunglu ya da nijini sorir nang kha kisa tunglu tunglu kha aram ya da. Omo hai. Omo hai khe ma phulo. Hwnkhe hai khe mane asta thanda khe teibo se kongrai barinai. Asta thanda no aswk ta phuldi. Hwnkhe tei phulwi paiwi ri no kutung khai tonwi rwkha khe se wngo hamo phol mano ta kaham result mano ta.